Nɛkɛ Nii Oduatsɛ, Nii Oduatsɛ maŋtsɛ lɛ yɔɔ. Nii Oduatsɛ maŋtsɛ lɛ yɔɔ, lɛ nɔ eshɛ Nii Oduatsɛ. Maŋtsɛ lɛ yɔɔ, lɛ nɔ eshɛ Nii Oduatsɛ. Lɛ nɔ eshɛ Nii Oduatsɛ. Lɛ nɔ eshɛ Nii Oduatsɛ. Ebaaye kɛ omanye Nii Oduatsɛ. Ebaaye kɛ omanye Nii Oduatsɛ. Obaakpa La jogbaŋŋ Nii Oduatsɛ. Oduatsɛ ni jɛ Nii Oduatsɛ. Obaakpa La jogbaŋŋ Nii Oduatsɛ. Bɛshɛ nɔ Nii Oduatsɛ. Abisa Dɔnti Nii Oduatsɛ. Abisa Dɔnti Nii Oduatsɛ. Enɔ eshɛ Nii Oduatsɛ. Ebaaye kɛ mi je lɛ Nii Oduatsɛ. Obaaye kɛ mi je lɛ Nii Oduatsɛ. Sɔge. Eshɛ nɔ Nii Oduatsɛ. Ebaaye lɛ jogbaŋŋ Nii Oduatsɛ. Ebaaye kɛ omanye Nii Oduatsɛ. Eshɛ lɛ, lɛ nɔ eshɛ. Tswa omanye aba. Mɔ fɛɛ mɔ le nɔ ni yaa nɔ yɛ La. Wɔle akɛ wɔyɛ afi mli shi wɔbaakwɛ bɔ ni baafee ni saji anaa taomɔ anyɛ ato wɔnaa ni toiŋjɔlɛ aba. Wɔnu saji lɛ pii akɛ kɛ La maŋ baajɔ, ebaajɛ Abese. Wɔnu akɛ ebashɛ he ko lɛ, nyɛkɛ posters yapɛtɛ maŋ mli kɛ nibii akɛ nyɛmiito maŋtsɛ, ejaakɛ eshɛ nyɛnɔ. Ahu ayagbe naa yɛ court. Saji lɛ wɔnu babaoo. Shi wɔle kɛji nibii ni awieɔ ni ekɔɔ he lɛ, eyɛ mli aloo ebɛ mli. Aloo ekolɛ Abese lɛ kɛɛmɔ yɛ nɛkɛ maji agbɛ nɔ. Klɛŋklɛŋ nɔ kɛ wɔwie maŋtsɛ sane lɛ, eji awerɛho sane kɛha mi ŋmɛnɛ leebi nɛɛ. Ejaakɛ wɔle akɛ maŋtsɛ sane lɛ jeee ŋmɛnɛ ato shi. Ni aye saji srɔtoi yɛ he. Shi akɛ dromɔ lɛ yafa ni eyafee mɛi pii anɔ hewɔ, blɔfomɛi kɛɛ kɛ okɛ nɔ ko baatee mɔ diŋ lɛ, okɛwo wolo mli. No ji La maŋ sane. Wɔbɔɔɔ mɔdɛŋ yɛ nikanemɔ, Lamɛi kaneee nii. No hewɔ kɛ anu nɔ ko mli lɛ, kɛkɛ ahiɛ foi akɛ. Shi kɛjɛ 1998 be biɛ, ni aka Kpokpoi Tsuru kpamɔ, ni wɔkɛ wɔkpɛnɛ akutsei enumɔ kɛ amɛ akpa Kpokpoi Tsuru. Ni mibɔ oblahii bibii anaa, mɛi ni amɛtsɛɔ amɛ no shaking kɛ nibii lɛ. Ofainɛ, akpa namɔ? Kpokpoi Tsuru. Okay, ni etee nɛɛ. Okay, okay. No mli akutsei enumɔ sɔŋŋ. Abese pɛ kɛ Koi pɛ shwɛ. Mɛi ni shwɛ fɛɛ, Agbawe bii fɛɛ fata he, amɛkɛɛ akpa Kpokpoi Tsuru. Shi kɛ akpa lɛ, jeŋ baajɔ, abaaja three first lɛ shikpɔŋ. Ni wɔkɛɛ daabi. Bɔ ni akpa maŋtsɛ fa, wɔkpɛnɛ. Tsɛbelɛ kɛ akpa kwraa nya ni efata he diɛŋtsɛ, wɔkpɛnɛ etɔ wɔ. Ni wɔmiibo oblahii bii anaa yɛ Abese nɛɛ. Koi ejwa. Mɛi fioo ni mina yɛ jɛi. Hausa gbekɛbii, Razak mɛi, Ahmed mɛi, bibii komɛi, bibii komɛi ni shi yɛ jɛi. Kɛ kwɛmɔ. Enɛ bad. Ni wɔtswa nakai ta kɛsa maŋ muu lɛ fɛɛ naa. Ni atswa tear gas yɛ La. Shi mitsɔ gbɔmɔ gbonyo. Ejaakɛ te baafee tɛŋŋ okome too baabua oblahii bibii anaa, ni okɛbaasa akutsei enumɔ naa. No akakɛɛ mɔ ko kɛ mi akagba sane yɛ La, mɔ ko kɛ mi akawie. Aka kita aye wɔŋ yɛ he. Mɛi komɛi daŋ amɛhe dani amɛgbo. Mɛi komɛi daŋ amɛhe dani amɛgbo. Shi akɛ lɛ nɔ ni midamɔ shi miha akɛ maŋ fɛɛ maŋ lɛ maŋtsɛ yɔɔ maŋ. Shi akɛ alaka Lamɛi ni amɛsumɔɔɔ anɔkwale lɛ hewɔ, ni akɛɛ amɛ akɛ kwɛ, kɛ nyɛwa mi naakpa kwraa nya, La shikpɔji lɛ fɛɛ baatsɔ nyɛ akrowai kɛ akutsei anɔ, koni amɛnyɛ anya, ni Lamɛi yafi sɛɛ hewɔ, nyɛna bɔ ni ajwa La aha. Akpa kwraa nya. Shi ni akpa kwraa nya, mɛni efee? Ejwa lɛ, ejwa jara sɛɛ. Ejaakɛ ajie cross ko yɛ, ana judgment against La, je lɛ ji akutsotsɛ. No ekatsɛ yɛ akutsotsɛ. Ŋmɛnɛ, ejwa jara sɛɛ kɛbashi ŋmɛnɛ. Ŋmɛnɛ no ji be ni yɔɔ jara sɛɛ ni abiɔ ŋmɛnɛ lolo lɛ. No jwa jara sɛɛ. Eka Abafu fitemɔ, Abenti Awe kɛ Otɛŋ We. Ni wɔmaŋ jwaa ni afee. Ni kɛtsɔ Nii Kwakwranya kɛjɛ Kwakwranya kpamɔ nɔ. Ejaakɛ akɛɛ akɛ shikpɔŋ baatsɔ amɛnɔ. Ni wɔ lɛɛlɛŋ shikpɔŋ tsɔ amɛnɔ. Ni wɔ be ni ato Kpokpoi Tsuru, 19 September ni eyata 1989, ni eyata maŋ jaa nɔ akɛ nɛkɛ shi moŋ wɔwo nyɛ, nyɛfi wɔsɛɛ, ni wɔkpa Kwakwranya. Shi moŋ nyɛ fɛɛ nyɛba sign akɛ shikpɔŋ sɛɛ nɔ ni lɛ. Kɛ otee amɛ mɛi kɛ sua. Wɔkpɛnɛ. ni ebu kpekpe yɛ maŋ jara nɔ. Ni wɔ kɛ ojeee nɔ ko shishi jogbaŋŋ, ogbeee naa jogbaŋŋ. Ni wɔteŋ amɛkpɛ wɔbu nɛkɛ maŋ akɔntaa akɛ, taflatsɛ, nakai Nungua baanɔ, maŋ akutso kɛ Nungua yaa nɔ. Yɛ La nɛɛ. La sɛɛ, La maŋ kɛ Nungua nɔ. Atsɛ akutso ko gbɛi. Akɛ Agbawe kɛ Nungua mɛi nɔ. Akɛ Ŋmatiimɛi kɛ Nungua mɛi nɔ. Akɛ Lɛshi, akɛ Abese. Akɛ Lamɛi kɛ. Ni Lamɛi, mɛi ni damɔ amɛnaa ji La sɛɛ. Shi ŋmɛnɛ, obaana Kowe maŋbii amɛkɛɛ sɛi bɛ shikpɔŋ. Obaana Agbawe, sɛi bɛ shikpɔŋ. Obaaya Kranaa, sɛi bɛ shikpɔŋ. Bɛ naa. Wɔteŋ amɛ komɛi ni wɔle akɛ maŋ fɛɛ maŋ lɛ, eyɛ yitso. Ni yitso ji nɔtsɛ. Wɔkɛɛ jeee adufude shika ni abaana yɛ shikpɔŋ mli ni abaaye. Shi ta wɔtswa nɔ ko ta. No hewɔ midamɔ shi akɛ mafã kpo tɛ tsu. Kɛji atee akɔ tue fɛɛ sɛɛ shikpɔŋ, Lɛshi kɛ Ŋmati ni kɛ kpɛnɛ, no akakpa lɛ mli, mikpɛnɛ ni akpa lɛ. Wɔshã nɛɛ eja mli enyɔ, fã bii asupport, mikɛɛ amɛ fã baanyɛ amɛya. Bɛ naa, Abese mɛi pii asupport, mikɛɛ nyɛ fɛɛ mibe, mahu nakai ta, wɔhu nakai ta, ni akpa kpo tɛ tsu. Ni ehi lɛ kpamɔ, ni wɔkɛbafee trust, kɛbashi ni wɔshɛ. Shi wɔto gbɛjianɔ akɛ, taflatsɛ, nakai be amli kɛ amɛkwɛmɔ. Abese kɛ Kowe lɛ nyɛmimɛi ji wɔ. Ni wɔna aba ni abaakpa nyɛ nɛɛ, bɛ nyɛtse shika. Nuumo Ablade Glover, ni atsɛ mi akɛ Odo Kpoti, ni ji jaasetsɛ ni egbo lɛ, kɛɛ amɛ akɛ mɔ ko yɛ Abese, ni kɛ atsɛ lɛ, nɔ ni afeɔ nɛɛ baasa naa. Ni akɛɛ namɔ, ni akɛɛ mi, no mli atsɛɔ mi Rashid. Nafa Nii Shipi kɛ mitsɛ Okai ni egbo, ni wɔkpe yɛ Tutu Ani ŋwɛi, ni yaafonu jɔle amɛhiɛ. Mɛni sane akɛ La amɛkɛ amɛbaakpa kpo tɛ tsu. Shi jaasetsɛ kɛɛ wɔ akɛ, bo kɛ mide shɛ onɔ, anyɛŋ La akpa. Shi nuu ji o. Nuumo Ablade Glover tse shika 3 million, 1998. 3 million cedis. Kɛkpata ŋkali kome kɛɛ nuumo, mikɛɛ enɛ kpata bo. Mile dɔlɛ nii ni nuu nɛɛ fee bo. Akɛ kɛ armed robber ji bo. Ni amɔ bo awo prison. Akɛ bo wo cell gbii 5. Ni wɔŋmɛŋmɔ mikɛɛ nii nɛɛ kpata bo. Koni ofee oha wɔ. Mikɛɛ mipapa hewɔ mafee maha lɛ. Ejaakɛ mipapa kɛ lɛ cousins. Wɔshia nɛɛ yoo fɔ lɛ. Ni wɔŋkwɛ dɔlɛ nii ni efee mi. Shi mafee maha lɛ. Shi jeee lɛ mifee miha sɛɛ. No hewɔ mihu nakai ta ni misa La maŋ naa. Ni mitsɔ gbɔmɔ gbonyo yɛ La. Lamɛi fɛɛ kɛ mi hi naa. Abo ŋgbele ni ŋɔɔ La maŋ naa ni amɛfi kala. Shi be ni mijɛ atsɛ lɛ jeee mi migbo lɛ. Okoko egbo lɛ. No hewɔ mɛi La lɛ amɛtaoɔ mi ogbo. Shi akɛ nakai be amli ni wɔkɛɛ esa ni afee jaase kome. Ejaakɛ Kowe kɛ Abese lɛ nyɛmimɛi ji amɛ. Odotei kɛ Krashi lɛ, efɔɔ Odoi atsɛŋ. Esɛɛ oji Sowɔ Blejuma. Sowɔ Blejuma lɛ afee Agbawe. Sowɔ Blejuma shwe bɛ Kowe. Sowɔ Blejuma bɛ Plɛŋwe nɔ naa. Sowɔ Blejuma lɛ. Ni ajɔɔ naa nɔ kɛ Tɛkɛ hiŋmɛi nɔ. No hewɔ hiŋmɛi ko tsɛ ato lɛ maŋtsɛ. No hewɔ ato lɛ last born maŋtsɛ. Ni Lamɛi fee esɛɛ. Ni emli fu lɛ, eshia ni eyɔɔ, ni ji Akɔnɔwe, ni atsɛɔ jɛmɛ Akɔnɔwe. Eshi eshia, ni eyahi Agbahe. Agbahe ni eyahi ni lɛ ekɛfee ewe lɛ, jɛmɛ awo jɛi Agbahe We. Agbahe We lɛ batsɔ Agbawe. Agbahe We lɛ no batsɔ Agbawe lɛ. No hewɔ Sowɔ Blejuma shwe eji Agbawe bii. No Agbawe bii lɛ, no amɛnaa sɛi. No obaana akɛ kɛ akɛɛ Kowemɛi ashɔne amɛtee amɛmiiple mɔ ni baanyiɛ kã he. Ejaakɛ amɛ nakai lumɔ mli amɛjɛ. Bɔ ni Odoi atsɛŋ sɛɛ oji Agbawe bii. Dani Agbawe bii dani Kowe bɛ. No hewɔ kɛ mɔ ko yɛ tsɛ, ni etsɛ yɛ bii etɛ, ni mɔ ko bɛ kɛ mi makɔ atofotsɛ, mikɛ nyɛ ejaaa. No hewɔ bɛ maŋtsɛyeli lɛ ni eshwɛ, nyɛyi enyɔ nyɛbaaja. Kɛ mɛi enyɔ ja ni eyɛ he, emli yɛ he, ni obaakɛɛ akɛ bo bibioo tsɛ last born, obaaye shi ejwɛ. Ni onukpa obaaye shi kome. Eyɛ Ga kusum mli. Kɛ otsɛ egbo ni eshi gboshi ni, ajaa lɛ pɛpɛɛpɛ. Otsɛ tsu kɛ eshi gboshi ni lɛ, ajaa lɛ pɛpɛɛpɛ. No hewɔ enɛ wɔkɛɛ aba akɛ taflatsɛ sane ni aye momo. Ni nɔ ni aye lɛ, nɔ ni akɔntaa ni amɛbu lɛ ji, mla yɛ. Ona, mla yɛ, wɔyɛ constitution yɛ Ghana. Ni constitution lɛ kɛɛ, Commission of Inquiry lɛ, jeee final judgment, jeee statutory judgment. Recommendation kɛ ni. No obaanyɛ a-reject lɛ anytime. Ni examples yɛ, no ji nɔ ni wɔkɛtswaa amɛ shi lɛ. Amɛkɛɛ ni agbo sane lɛ naa, wɔsa ni ayɔɔ nɔ, akɛɛ nyɛmale abaaye. No awo amɛ atswa shi, preliminary objections lɛ. No hewɔ sane ni wɔwieɔ, wɔmiiwie akɛ naa nyɛmimɛi enyɔ ni amɛmiija nii. Onukpa kɛ esɛɛ bii enyɔ. Ani esɛɛ bii enyɔ baaye shii ejwɛ ni eye shikome? Ni obaakpɛlɛ. Obaakpɛlɛ, ebɛ Ga kusum mli. Kɔkɔ makɔ. Bɔ ni. No hewɔ taflatsɛ saji yɛ ni aye kɛjɛ 1905, 1870. Beni Kpotu etsuru nɛɛ, enii yɔɔ maŋtsɛ. Sane yɛ ni aye, ni tsɔɔ mi akɛ Abese kɛ amɛye, Abese esa ni aye, kɛ atu Abese. No hewɔ eshɛ he ko lɛ, ni ato Teiko Asuma. Abesemɛi kɛɛ kwɛ, wɔnɔ eshɛ, yɛ 1870 lɛ, akɛ Israel Naa Gɔnti ni ji Abese jaasetsɛ akɛ, kɛ Kpotu etsuru, ni ji the second nɔ, lɛ eto maŋtsɛ. Beni egbo nɛkɛ ni abaale shi nɔ lɛ, amɛkɛɛ amɛto Teiko Asuma. Ni asama. Ni Abukwemɛi fɔ ni ahe amɛtsina 100 pounds kɛ dãatɔ enyɔ. Presby bii bɛ bakpa fai akɛ Teiko Asuma amɛ asafo onukpa ni. Eye ebua amɛ. No hewɔ kɛji ashwie ehiɛ ashi, ni maŋtsɛ ni ato lɛ ni ahe eye, ebaashwie ehiɛ ashi. Ni Nii Kwei Jonas mɛi Presby bii, amɛbakpa Abese, Abesemɛi ji Presby bii tsiimɔ. Ni abajɔɔ Abese maŋ tsui ahe. Ni Teiko Asuma ye. Teiko Asuma ye mɛni ba? Gold ni yɔɔ La sɛi 800 pounds lɛ, eju gold lɛ, no akpa lɛ. No hewɔ kɛji oju sɛi gold, no obule sɛi, nakai weku amɛtaa sɛi nɔ eko. Eji hiɛgbele ni akɛ, nibii ni wɔsumɔɔɔ wɔwie lɛ, amɛmiiforce wɔwie. Ejaakɛ akɛɛ kɛ nyɛmimɛi enyɔ play nii ahe lɛ, kooloo yɔɔ titri. Wɔsumɔɔɔ ni eba nakai. Shi akɛ anibere hewɔ, no ha agbeɔ kploka, ni afuɔ akwɔ. Wɔmiikɛɛ nyɛ akɛ, sane lɛ ni ayeɔ, wɔbe ni wɔye lɛ, etse krɔŋkrɔŋ tamɔ ŋmlami. Nɔ ko fiteee wɔbe yei ni. Enyɛɛɛ eya he ko he ko. Shika kɛ ofɔ shika ogbɔ enaa. No hewɔ amɛkpɛlɛ moŋ, wɔkpɛlɛ akɛ wɔnyɛmimɛi ji amɛ. Wɔbaaye maŋtsɛ ni wɔfee jaase kome. Ni nakai be lɛ ni kɛ awo amɛ dɔkɔdiki lɛ ni amɛnyiɛɔ no maŋ sɛɛ. Kɛkɛ amɛnyiɛ no maŋ sɛɛ, kɛ amɛtsɔmɔ nyɔji amɛha mɛi komɛi. Baagbɛnɛ atsi la amɛ awo tsɛlɛ kɛkɛ amɛ. Nɔ fɛɛ nɔ abaakɛɛ obaabo toi. Nɔ jɛmɛ nɔ ekɛɛ mabɔ wɔnane. Wɔnane kɛyashi tsɛntsɛn. Wɔnane tsɛntsɛn loo mabɔ wɔnane. Kɛyashi tsɛntsɛn obaanyɛ tsɛntsɛn lo. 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 No hewɔ wɔkɛɛ wɔnyɛmimɛi ji amɛ. Mɛi ni kɛɛ Nuumo Salami ni amɛkɛɛ 1869, ni akɛ Kwame Otu bii ba. Nyɔŋmɔ Tsɛ yɛ wɔŋ dani akɛ amɛ ba. History lɛ, mathematics yɛ mli. No hewɔ kɛ obaafee history, no ole mathematics lɛ, lɛ jeee history ofeɔ. Kɛ 1869 maale dani akɛ Kwame Otu ba, mɛɛ be awo Katamanso ta? 1826. Ni namɔ ji maale Osokronuu lɛ? Lɛ ji captain ni tsɔɔ gbɛ nɔ ni atsɔ ni akɛye Ashante nɔ. No hewɔ akɛɛ lɛ ji superintendent Shipi. Ni awo lɛ Shipi. Bɛ naa. No hewɔ te fioo tɛŋŋ mɔ ko ni akɛ etsɛ ba 1869 lɛ, ni 1826 be ni akɛ etsɛ bako lɛ, 40 something years ni akɛ etsɛ bako lɛ, ni eyawo ta eha Lamɛi. No hewɔ nyɛna akɛ Nuumo Salami le akɔntaa mli. Ele mathematics. Be ni Lamɛi shɛɔ jɛmɛ, amɛna akɛ mɛi komɛi yɛ ŋmɛtsei komɛi ashishi yɛ jɛi, amɛyɛ ŋmɛtsei ashishi. No hewɔ Lamɛi bɔi amɛtutswaa. Kɛkɛ mɛi jɛ kpo, amɛwo amɛnine nɔ. Jeee wɔ ni ee, wɔbɛ mli, gbɔi ji wɔ. Wɔlaaje ni wɔbaje biɛ. Eni wɔlaaje. Mayara. Mayara. He ni atsɛɔ jɛi Mayara, jɛi wiemɔ miwieɔ. No hewɔ nɛkɛ gbɔi nɛɛ, amɛwo jɛi Mayara. Amɛkɛɛ wɔlaaje ni wɔbaje biɛ. Wɔ hu wɔhu ta maŋkɛ, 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 aahu wɔbaje biɛ. Wɔle he ni wɔshɛ. Wɔle wɔmaŋ gbɛ po. No hewɔ ni wɔkɛ nyɛ yaahi shi. Wɔsumɔɔ ni wɔkɛ nyɛ ahi shi oo. Ni kɛ yoo kɛ nyɛ ahi shi. No hewɔ ni kɛ amɛjɛ jɛmɛ, kɛ amɛba maŋ nɛɛ mli, amɛpue nɛkɛ. Ni gbɔ kɛ mɛnɛɛmɛi jɛ? Ekɛɛ ŋkɛ amɛjɛ Abɛmase, he ni ŋmɛtsei pii yɔɔ. Jɛi ji Abese. No hewɔ atsɛɔ amɛ Kwei Abesebii. Amɛ klɛŋklɛŋ mɛi ni kɛ amɛ ba ji Animle We bii. Animle We bii ji klɛŋklɛŋ ni Number one, Animle. Animle webii ji klɛŋklɛŋ. Ni nɛkɛ maŋtsɛ nɛɛ, Maŋtsɛ Male Dada the third lɛ kɛ amɛ ba. Ni eha amɛ shikpɔŋ, ni amɛma tsu. Amɛwo ni amɛhiɛ atsɛɔ lɛ Tsaa, amɛkɛɛ Nyɔŋmɔ Tsaa. Ni wɔ tsutsu blema kɛ atsu Nyɔŋmɔ Tsaa nii, atsɛɔ Animle webii, amɛbata shi. Ni Yoomo Tsaa de kɛ ewu, ni nɛɛ Tsawe, amɛhe nɛkɛ wɔ nɛɛ amɛto. Ni wɔ Tsaa ni nɛɛ Animle webii lɛ, webii abii ni. Maŋtsɛ ha amɛ joo ko ni amɛyeɔ. Akɛ La Maŋtsɛ, egbɛi agbo. La Maŋtsɛ, egbɛi agbo. La Maŋtsɛ, egbɛi agbo. He fɛɛ ni La Maŋtsɛ baaya, amɛyeɔ kɛnyiɛɔ esɛɛ. Ni amɛkɛwoɔ ehe sɔlɛ. Ni amɛbii ji Tsaa Belemɛi, Tsaa Kɔmɛi, Tsaa Kelemɛi. Animle webii ji Abese number one. Abaase Kwei, atsɛɔ amɛ akɛ Abaase Kwei number one. Dani yɛ mli aahu, ni mɔ ko hu ba. Atee tɛ ko. Lɛ mɔ kɛ esumɔ maŋtsɛ sane shi kɛ amɛmiiba La. Tatsɛ atsɛɔ lɛ Kwamua Otum. Atsɛɔ lɛ Kwamua Otum. Lɛ ni ekɛ lɛ ba La, eba. Lɛ onyɛmimɛi, bo hu yaa Abese bii amasɛi. Ni wɔ amɛ nɛɛ, wɔha amɛ Abese. Amɛji Kwei Abese bii. No, nyɛfata amɛhe. Ni amɛfata he. No hewɔ, nɛkɛ Kwamua Otum nɛɛ, ni eba La, Maŋtsɛ Male Dada kɛɛ, Male Dada ni ji etɛ, lɛ ekɛ lɛ ba La. Ni ekɛ lɛ ba La, eha lɛ nitsumɔ ko. Klɛŋklɛŋ Maŋtsɛ Male Dada, ewɔ ni ekɛyaa ta ji Osokrono. No ewɔ ni ekɛyaa ta ni atsɛɔ lɛ Osokrono lɛ, ekɛɛ nɛkɛ wɔ nɛɛ baaha nyɛ. Nyɛbaahi maŋ nɛɛ mli. Kɛ miya ta, nyɛbaanyiɛ hiɛ kɛya. No hewɔ mikɛbaaha nyɛ. Ko, no mikɛyaa ta daa nɛɛ ni miba. No hewɔ kɛ mikɛha nyɛ, kɛ miya ta, nyɛbaanyiɛ hiɛ koni nyɛkɛya. No ekɛha amɛ. Atsɛɔ lɛ Male Osokrono. Jeee Abese gbɛi, jeee Abese gbɛi ni. Male, Kwei bii agbɛi ji Male. Ni ekɛha Osokrono ha amɛ. Kɛ miya ta, nyɛbaanyiɛ hiɛ kɛbaya. No hewɔ kɛjɛ mifee nyɛ, mihiɛnyiɛlɔi kɛ miya ta. No hewɔ mikɛ wɔ nɛɛ baaha nyɛ, koni kɛ nyɛya, nyɛnyiɛ hiɛ ni wɔye kunim daa, ni ekɛ wɔ ha amɛ. No hewɔ Male Osokrono, Kwamua Otum, Kwamua Otum, Rashid Niimɛi. Be ni eba maŋ nɛɛ mli lɛ, Nyɔŋmɔ tsa yɛ. Be ni enii ba maŋ nɛɛ mli lɛ, Nyɔŋmɔ tsa yɛ. Enii mli onukpai ni ba maŋ nɛɛ mli ji te atsɛɔ lɛ tɛŋŋ? Badu Kwabena. Badu Kwabena nɛ. Badu Kwabena nɛ, ole Badu Kwabena. Maŋtsɛ nii ni. Maŋtsɛ nii ji Badu Kwabena. Nii nɛɛ te atsɛɔ lɛ tɛŋŋ? Okai Ako, enii ji Badu Kwabena. Okai. Nuumo Boi Dai, enii ji Badu Kwabena. No hewɔ Nyɔŋmɔ tsa yɛ. Nana amɛba. Nɔ ni ekɛɛ amɛ ji, nyɛhaa mi biyoo. Miha nyɛ nii nɛɛ. Miha nyɛ, mifee nyɛ ta hiɛnyiɛlɔi. Kɛ miya ta, kɛ mi miya ta, nyɛbaanyiɛ hiɛ kɛbaya. No mifee nyɛ ta hiɛnyiɛlɔi. Amɛ amɛkɛɛ, wɔmiida oshi ni wɔna akɛ osumɔɔ wɔ. No hewɔ wɔbaafɔ okromɔ gbɛi. Kɛ wɔfɔ, wɔbaawo kromɔ gbɛi. Wɔbaawo Maale. Kɛ wɔfɔ yoo lɛ, wɔbaawo lɛ Maale. Bianɛ tɛŋŋ nɔ Maale bɛ La dɔŋŋ. Tsutsu amɛyɛ Maale pii. Bianɛ amɛwo Maale dɔŋŋ. Ejaakɛ amɛmiitao amɛhe La yɛ La tsɛmɛi adɛŋ. Thank you. No, kɛ amɛfɔ amɛwo Maale dɔŋŋ. Kɛ wɔfɔ yoo lɛ, wɔbaawo lɛ Maale. Ni wɔkɛkai bo. Bo Maale dada, wɔbaakai bo. Kɛ wɔfɔ nuu lɛ, wɔbaawo lɛ Adjei Maale. Wɔŋkɛ amɛ amɛfɔ, amɛwo Adjei kɛ Sowah. Dani wɔwo wɔmaŋ gbɛi. Ni wɔkɛ enɛ akai bo daa. Wɔkɛ enɛ baakai bo daa. Kɛ atsɛ Maale lɛ, yɛ wɔshia, wɔle akɛ bo ogbɛi ni. Atsɛ Maale yɛ oshia, wɔle akɛ bo ogbɛi ni. Atsɛ Adjei yɛ oshia, wɔle akɛ bo ogbɛi ni. Atsɛ Sowah yɛ wɔ, wɔle akɛ bo ogbɛi ni. Ni wɔbaagbo gbɛi nɛɛ, ni wɔkɛgbo hiɛ nyam, ni amɛye gbɛi nakai. If you can't teach them, confuse them. Ni wɔnu eko tee afee yɛ. Te nyɛtsɔɔ mɛi history lɛ, bɛ confuse amɛ. Shi ni mɔ ko baakɛɛ akɛ shi, kɛji oyɛ naajiemɔ krɛdɛɛ, obaajie naa be mli ni nuumo lɛ yɔɔ wala mli. Koni miha lɛ hetoomo yɛ yɛ naajiemɔ bɛ ejie. Miha lɛ hetoomo dani egbo. Miha lɛ hetoo ni egbo, dani egbo kwraa. Mikɛɛ lɛ akɛ no yɔɔ lɛ, eya mli mibu akɔntaa, woji mikɛbu akɔntaa. Ni wɔ history woji lɛ nɔ ko akane, ɔdɔnɔ eko abaabi bo akɛ, te efeɔ tɛŋŋ mɔ ni afɔko lɛ 1826 lɛ, ni ebaaya tɛŋŋ La? Mitsɔɔ mli akɛ be ni eyɛ nyɛmusu mli lɛ ewu ta. Dabi, wɔ no yɔɔ, wɔle no yɔɔ. Yao. No enɛɛmɛi wɔha amɛ hetoo. Ona nii lɛ. Shi nɔ ni wɔkɛɔ Lamɛi kɛkɛ ji, amɛna amɛle akɛ gbɔmɛi komɛi ji wɔ. Ni wɔ kɛji otsɛ mɔ ko, ni okɛɛ mɔ jeee Lajo ni lɛ, belɛ esa ni onyɛ otsɔɔ. Shi wɔ, sane lɛ kɔkɛ shi wɔ. Naa Kwame Otu ni na shama shwie lɛ, wɔkɛɛ lilɛi jeee ŋmaa pɛ akɛyeɔ. Shi akɛyeɔ sane. Ni wɔ kɔkɛ sane shi wɔ, wɔbaawo tee woji aŋ koni wɔtsɔɔ bo shishi jogbaŋŋ. Koni kɛ oyaka shi lɛ, kɛ obaanyɛ obawie eko lɛ, ni oba. Ni wɔ, wɔkɛɛ afi bejee nɛ. Sane wɔkuti wɔkpɔtɔ wɔshwã. Jeŋ ejɔ eha wɔ. Obaaya koni wɔkpɔtɔ wɔshwã. Wɔkɛɛ wala afee wekumɛi afã nɔ ee. Shwɛmɔ afee wekumɛi afã nɔ ee. Bɔ ni blema tsɛmɛi amɛma kukwɛi ni amɛkɛɛ akɛ La nɛɛ jeee Lasu ni akɔ atsɛ afɔ. Wɔnyɛmimɛi komɛi anu shishi nakai. Akɛ Abese kɛ komɛi kɛ Agbawe komɛi too. Weku komɛi too. Koni wɔnu shishi nakai. Mikɛɛ nyɛmimɛi ji wɔ, nyɛmimɛi ji wɔ, wɔbe, kɛ wɔbi wɔbasa, nyɛmimɛi ji wɔ. Wɔbe, kɛ wɔbi wɔbasa. Wɔbe, kɛ wɔbi wɔbasa, nyɛmimɛi ji wɔ. Wɔbe, kɛ wɔbi wɔbasa. Yao.